alsam hiç çıkmıyor. Bayağı kar var. Dondu ya. Halat şey yapmıyor, bırakmıyor. Oh, parmaklarıma vurdu şey ya. Kırılmış olmasın? Yok. Kırılsa anlarım. Ama çok kötü dövdü, uyuştu. Aa. Şeyden atmış. Sarsıntıdan. İçeri sıcak ha. Şimdi bu bizim evimiz mi? Evet. Ben şuraya bir bağlayıvereyim. Tamam.
Biraz uzun kaldı. Fazla açılma. Gazı bitiyor. Sıcacık oldu içerisi. İçerisi şu anda neredeyse 30 derece. Oh. Güzel oldu ya. Minik ev, mini ev, portatif ev. Başka ne? Kar neredeyse geldiğimizden beri hiç durmadı. Durmadı yağıyor, sürekli yağıyor. Şöyle iyi mi? Aha. Şöyle. Evet. Burası fena sıcak. Evet. Bütün hava orada hapsoluyor, sıcak hava. Dereceyi oraya taksaydık var ya 50 derece falan gösterirdi herhalde. Yamuk mu oldu bu? Üf, fena korktu. O olmuş bu.
çok iyi olmuş. Dehşet güzel olmuş. Çok iyi olmuş. Halimden belli değil mi? Şu ağacın güzelliğine bak. Harikadır ya. Oh! Yüksek miydi lan o kadar? Ay. Baksana nasıl buz tutmuş burada. Çok tuttu ya. Şuranın fermuarını kapatmam lazım. Kapanmıyor mu fermuar? Su gelmiş, buz tutmuş. Baksana. Fermuar buz tutmuş. Ay buz gibi yatak. Oo çok soğuk. Tulumlar arabadaydı ya. O abi üstte yatmak iyiymiş. Hadi iyi geceler. Çok sıcak. Ay hiç kalkasım yok. Sıcacık var ya. Ya orada gene yukarı cehennem gibi. Yukarısı bayağı sıcak. Bak tulum elle. Elini, Ben kafamı şuradan dışarı çıkardım ya nasıl sıcak vuruyor. tulumun yüzüme. üstüne elle. Sıcacık. Oo bayağı sıcak. Eksi 18. 48 derece ki doğru şurası sauna gibi ya. Tutmuş mu?
Biraz dursun bence. Evet. Şimdi tava daha güzel ısının için daha güzel oluyor. Değil mi? Ye bakalım. Biraz da bana versene, tadına bakayım. Sonra sen ye. Pamuk gibi olmuş. Yumurtalı ekmek gibi olmuş. Göz gözü görmüyor şu anda. Tipi var şu an. Evet. Olmuş. Ay, buralar donmamış daha ya. Aşkım şeyler, uçları daha şey. Ama benim bıyıklarım dondu herhalde. Baksana. Bunu yazıyorsun ama kapanacak. Kapanacak ki, ne kapanmış ki. Biraz garip oldu ama. Altı bayağı buz ama. Bunun altı da buz. Burası buz tutmuş ama altı buz bak. Sanırım üstteki kar tabakası yalıtım görevi görüyor. Evet. İki kat buz tutmuş. Battın değil mi orada? Şu taraflar özellikle. Ayağım girdi, hep suyun içine girdi. Şu kadar su var. Şu kadar buz, su. Altı bayağı buz. Şu sağ taraftaki tam tablo gibi. Evet. Bak şu taraftaki. Tam çerçeve gibi ya. Yani tablo gibi daha doğrusu. Ben öyle görüyorum zaten.
Dışarısı hiç gözükmüyor. Hem sis var hem tipi var. Şu an fena tipi var. Evet. Tavuk taş gibi donmuş. Ama donmasını istiyordum zaten. Canlandırayım mı biraz da? Odun atmamız lazım. Dur ben halledeyim. Bir saniye önce bir karıştırayım. Dondurma gibi olmuş ha. Yoğurt değil mi? Ha, donmuş. Oo, ne güzel koktu. Evet. Bana döksene azıcık. Nasıl oldu baksana. Tam cırta gelmiş değil mi? Kapanmıyor. Evet. Fermuar da fena dondu. Bak şurada fermuarın şeyi. Bozulmuş. Ay. Aman elini şey yaparsın. Ama arkası hep buz.
eritiyor valla. Orası eriyor da karşılığı erimeyecek ki. Orayı da eriteceğim. ...33 derece içerisi. Aşağısı. Aşağıdan soğuk geliyor sürekli. Bir tane de su al istiyorsan oradan. Suyumuz kalmadı çünkü. Tamam, hepsini alayım yiyelim ben. Olur. Sobanın kenarına koyarım. Ay. Bayağı buz tutmuş. Ciddi soğuk var. Dün gece bu kadar soğuk değildi. Değil mi? Acıktın mı ya? Tamam. Aşkım her böyle kapıdan çıkışımızı su mu dökeceğiz? Aşkım ne yapayım? Açılmıyor, donuyor. Su aşağı iniyor ya, yukarıdaki eriyen su. En alta gelince hemen donuyor. İşte biraz ısınsın. Hı. Günaydın. Günaydın. Yukarıya bak. Terlemiş. Sabah terlemiş. Ay ne istedik ya. Çok sıcak. Senin orada nasıl? Burası güzel.
Serin biraz. Sağlam yağmış ha. Evet. Baksana küreğimin başı gözüküyor. Musluk kapanmış. Evet. O da yok olmuş. Ay. 13 derece içerisi. Evet. Bayağı soğuk. Oo. Bakayım. Yok, eksi 24. Yarı yarıya bir tane var. Ay düştüm Özgür. Ay çok kötü düştüm. Soğuk, rahat ama soğuk. Oh. Ay ıslakmış hep bak. Aşağısı Çamur. ayakkabım çamur oldu. İşte altı kaydı ya. Şu an ayakkabım 10 kilo bak. Kuruturuz. Altı çamur. İyi, komple çamur. Evet. Burası da öyle. Aynısı oldu. Part 2. Bir dakika dur, ayağım çapraz düştüm. Gene çamura girdin. Evet ya, burası çamur bunun altı. Baksana zemin su, çamur. Ayağım oraya birden girince Bak burada düşüyorum. derine dikkat et. Orada derin gene bak. Evet. Bayağı derin ya. Ay. Aman iş çok güzel. Ne güzel olmuş baksana. Bunlara baksana. Altında ağaç var. Bakayım mı? Bak. Sallarsan dökülür. Ay küçücükmüş bu. Hepsi öyle. Minnak. Şunun yüksekliğine bak. Bak gövde kalınlığına bak. Bir de yüksekliğine bak. Bakayım. Evet. En yüksek ağaç o. Evet, bu hepsinin abisi herhalde. Evet. Üstündeki montla ağacın yosunları aynı renk, biliyor musun? Ne güzel elektrik alıyor. Bak elini koysana. Bak rahatladığını hissedeceksin.
Hissediyor musun enerji? Ağaca sarılıyorlar ya. Evet. Vücuttaki bütün elektriği çekiyor. İnsanı rahatlatıyor. Evet. Orman yürüyüşü iyi geldi. Çok iyi geldi hem de. Buzlara bak. Buyurun. Çok sağlam kar var. Kırılmıyor. Eriyecek artık. Dün geceden beri yağan kar. Evet. Bu tabela ilk kez bu kadar kara gömüldü. Kesinlikle. Bu Neredeyse ilktir yani. Bir de kapandı. Bir şey söyleyeyim mi? Heh. Traktör de ilk kez bu kadar kar altında kaldı. Nasıl buz olmuş bak. Ama dün döktüğümüz sular da dondu. Bunu artık açabilecek miyim bakayım. Nasıl buz olmuş? Açtın ama kapatamayacaksın sanırım. Kapanmayacak. Bir kahve içelim mi? İçelim vallahi. İşte bu iyi geldi. Evet.
Ayakkabım donmuş ya, baksana. Özgür. Şuraları ayaklarına yaz. Tamam. Bayağı dolmuş ya. Ne dolmuş kar ya. Yırtıldı değil mi? Nasıl yapacağım? Zaten o biraz yırtılmıştı. Hadi be. Tüh. Ulaşamayacak. Bakalım artık. Hadi yavrucuğum. Zıplayabilirsin, dikkat et.